Mohi re boetse re wa amohelana la hao la pelo e ja serati Get a Partner Tsinena re ka ka mo lengwane lodge e fumanehang Nazareta ke yona mane mo batlo go dikisa dijo tsa bona tse monate ba pile go hopola go bana le matlo a boroko ha batla tsala pala ha mona le wena o ka tla batla ja ha monate ntse hopola he nako e fitileng ke yona mane mo ntate ya na fela ke batla mofuta o tjena sebaka se se haholo e sa go le wena o bona o ka le matsatsi ehlile o potapotela ka monana o go tlo dula ha monate teng hopola he re mona e le go tlokopanya bane ba ileng ba re Roma hore re tlo ba batlela marato a pelo tsa bona ntse hopola le wena o monyetleng wa hore o hetsa jwalo ha o ka tla LNBS kapa re ngolla kapa ya Facebook page ya rona hore kopa re tlo batlela lerato la pelo ya hao ke re ba filwe monna pula a o dumedisang ke re e ba le rona tse sena la ka jeno o tlo bona na ro tshwaretse mo pelo e ja serati Get a Partner Mohi jwale ka se ke boletse re ka mona ka mo lengwane mme ga jwale gana le mme o ile a re Roma he ga mathaka lebelo le leholo o bona hore re mo batlela seo a se kopileng mme ke no teng ga go tlona mme ke mme mang go tswa kae mme ke Dumela wa pele ke teng ke ya sma Jasmine Kobis o hlaka ke hlapi tsaneng ha mokonyana e bokae e bere okay o be wa ke nna no la pelo ja sebate le bakala ka o se ba filo la go tla pelo ja sebate go ba ke batla le ntho sa go mbatlela moleka thank you o kompolelle o motho a kile a nyalo ile ka nyalo la gato o na le ngwana a le mo 14 years 14 ke ngwana ka pemsheng ke ngwana jwale ntate ena o kae ntate ba le ba dilo le gato ya ba wiki ke ba dilo ya ba wile ha le gawane ka molao ka potsheng go inile na fela o itsametse fela le gato la ka lenyalo la gona ne le lenyalo fela la go hlabuwe nku jwalo wa hantle wena o batla motho a jwa a tsapotse e bonolo fela e thata go bueya a se fela ke batla ntate a tlongata a sale dilemong go bonyana a be 40 go ya hodimo ke batla motho a tlo nkutlwisisa ke batla motho a nkutlwisisang a tseba ho itlhalosa haholo nka re ke la ka nna ka kopana le bontate ka morao re ke ya gwana le ntate and ka bona mojolo mona ho ba le jolo hlile o etsa ntwe tata jwale e hlile ke batla motho e re sa tsebaneng e re tlo kopana ka ntho e le nngwe fela ka maikutlo a tshwanang a hore re batla lelapa wena dilemo tsa hao di kae 41 jwale go batla motho le o tloa 40 ya pele ai go lokiseditse motho mme ke tshepa hore taba tsa hao le yena e tla ga le bua le di dumellane re tla go tlo hore na ntate ena taba tsa hae o tla di beya jwang le gore na ntate ena o lebelletse motho wa mofuta ofe Mohi ntate le ena o sa le teng ha go tlwe go tswa ho ntate hore na ntate ena ke ntate mang le gore na tsa sena ka jeno ena se wa se lebelletse nna la pele ja serati ke se feng ntate jeno Dumela mme le petso ya me thank you ke ntate mo jala fantako wa tshelola ka jeno le fa ke so be yana la pele ja serati sempe ha le la pele ja serati go fumana motho e se le go ina go tegela holo e ka ba se go feta ha o feta ntate nthako o tsaba o a se lo ba tshaba kaalo empa le go tshele mo e ba motho no go hale nene motho o itsamaela go o mala hale nkalong o le mo di ka ntate nthako ke na le 47 ntate nthako o kile wa nyala iya meu hayo kai da wan ha o ba e se na go kela wan a se
sena ko telele. nako e telele le na le bana Na le bana ba bakae ba babedi ba bashemane. ba bashemane ba dilemo di bakae E mong o na le 15 e mong 10. ba dula le wena Ba jwa le mme wa bona. botleleng ya bona mme le a goane ka molao ka potsa Ga re wane ka molao. Ee, ha na bana motho ena ke monna ka nna ke a mo batla ke nagana. okay ntate Nthako wena batla motho wa jwang he Ke batla mme a dilemo tse pakeng tsa 35, 36. go fitlhela And 30 to 35, 36 hona moo. ha le mo 42 wena ka sa mo 42 sa le moholo. nna Hape ko hore na bana ha na le ngwana le mo ga ngwanana. go bonyane bo go fitlhela bonyane 42 a fella mo ha ntse le motho a ntse le motšhanyana ga ke tšhale ka le wena o sole 7 Ke difference di nyanyana. Bona e na le ntho na hore ha mo se ka mpho tse nyane. Empa ha na le gap nyane ba tlang e kgolonyana. empa he ke che Empa he re tla bona wa tsela ka matsatsi a mangwe o tla fumana gore ntate Nthako nna ona ke se ke re ke ntate Nthako o fumana gore ke le moding ngata le ho feta tsa hao fela o fumana gore motho ha le bua le buisana ebile o fumana motho a le buisana le ho feta motho yane ya mo ka mokgwa bona hana ke dintho o tla fumana gore dilemo a sentle bohlokwa haka go etsahala. go na le mme se go lokiseditse ena mme ke tshepa gore wena le yena tla ga le buisana le tla utlwana ka taba tsa hao le yena e tla tsamaya hantle empa he ha e ba dintho di sa tsamaye hantle le teng ba tla bona gona re etse bang go bona gore ke le lokisetsa ka mokgwa o mongwe Okay, go ba dijong le mme se ke tla bona taba tsa nna di tsamaya jang mohi mme le ntate ba lo ba dijong mmogo Sesotho o tlo bona gona tabeng tsa bona di tla di lebisa kae na e be ba tla buisana jwang le gona qetello ya bona e tla ba efe Anche non focolizzo. Questi figli. Ma guarda ma se tu fela. Non c'è vero. Non che vede che muoveva. Non è che si fighino. Se le fa la ho. O tu se le tante che fanno con io. Claro, qua. Ok. Ai na ke tse tsa tsena. Ya bana ba bedi nna. Ke le banyala. Ke go go yena. Ok, la banyala. Ngwana 14 years. Mara ha dule le nna o dula le ntate wa hao. Ga kopana ka nako tsa di-holidays. Ba ha dikolo di kweso jwalo. Okay. Na shaba ka bula le mme wa bona kwana. Na ke tšea ke le mo tsa hodi ke 41. 41. Okay. And then wa 36. 30 to 36. And by 41. Sila ba bona re sebetsa bang a serele ka thoko kwana behind the cameras. I 47. Na ke mpese ba la fela e motho. O se tsa bana kwa ntlong.
ha ke sebetse ke itshebetsa o tshebetsa nna ke sebetsa sentse kopa mosebetsi ha ena o tlampa mosebetsi ke na ona mongata hoo ha o ne o lekaneng sana ntse ntate mo Nthako wa tshela ntate o ntse na le batswadi ya a le mong wa mme o dula le yena full time kapo o dula mo dulang o dula madulang ke le mo ke dulang ke hirile dithaselo tsa hao tse kgolo ke difeng mosading o ka go hloka mme o jwatša ke hloka mme a mohlale mme a ka tsebang ho hlokomela lelapa a ratang lelapa ya tshabang Modimo eo hape a tsebang mokgwa wa boiphediso jwalo wena jwalo ka ha o tjho ha o ka hloka mme a tshabang Modimo eo o ka hlalosa jwang hore e tlalelle gona ka ha go fela a tshabang Modimo ha ke ratha Modimo ke taba e mona hore ebe ntle le taba wa kereke ntle le taba kereke ha ka batho but tumelo ya hao e ye se Modimong o bosisa ba ke tumelo tsa di fapane nna jwale ha ke motho a kenang kereke ha se ka lebaka la mosebetsi ka tloga ya ke dula ke phathahane fela nako ya kereke e ne ka hlaha mme ke kena kereke fela ha ke fela ntse o na le tsela ya hao sebetsang ke ya teng wa bosisa ke yona ya bohlokwa no 14 mme bona hore ke kopa ho hlalosetsa mme ntle nnete ne ke sa lebella o tla fumana ka seemo sa hao nna ke rata motho wa mokgutshwanyane le nna ebile ke mokgutshwanyane fela ntse ke sa irata ke le mokgutshwanyane ke mokgona ke inanabelang ka dieta jalo hape okay le nna ke la ka kena lenyalong ga bona le ntate ha ke tsebe hantle e leng etsa ho fihlella hore be re fihlile hore a bane hoba ka nnete o la tsamaya ho sa ba le qabang ho sa ba letho fela nna le motho wa nsokodisang ha ke rate tate ona rata ke mpule ha ke e rate le nna motho ha ke wa ho ke mpo e ne le yona ntho e ne nsokodisa haholo ka ena ho feta mona mo ke mojolo ke dintho tse nsokodisang kore ha ke rate motho a ratang mojolo gona ke rata ntate a buleileng a buang kore e seng a buang ha ditaba di le thata fela ehlile ke rata motho a qoqang e etsa hore ke mo tlwaele ka pele ke ithute ena ke iponele hore na ke motho a ka rata eng a se ke nya rata eng motho a sa qoqeng haholo ke bone ke mo sokola jwale
ha ke ka baka tseba bona ntate yena sebakeng sa bophediso o ntse a etsang hore ke utlwile fela hore ha a sebetse. Phela ba diphiso ya ponyana e ba thatanyana ena ya diphiso ka e ba thatanyana a se ke lebeletse. Ka nnete ke ne ke lebelletse hore le ha ba ntate a sa sebetse mahiruweng fela a be le tsela e nngwe a iketsetsang bophelo ka yona. Jwale enana ya diphiso ya ponyana ke utlwela ekare e tlo go sokodisa haholo, tlo re qadisa qalong. Ka nnete se ke tsofetse nne ke phela tsa go kgokgothela o kwa se ke le foti mama se ke kgokgothela jo kwa e ya go le hona ha tsebe ha ke nahana ke hepile mo ke dulang teng. Ke hepile matlo a mabedi ke dula hantle ke tswa mahaeng. Jwale ke na le ntlo engwe hape ke e rentang thiwa e toropong. Mosebetsi wa ka o mongata dinako tse ding o nhloka hore ke be sebakeng sa toropo fela jwale ha o kgone hore o etsetse toropong kaofela. Ana le monna ha o bona bana ha mo ngale ka ndi mo ngwana ke utlwisise ha sa ke tshile ha bohloko ha ke utlwisise na e mong a be ka nqena o hlalosa hore o thiwae le ka ke se ha mokonyana ba go di pedi bani mo a tshwaya mo a be wa matata isa motho a mona ka tswa tsena ga tsena nke nka ba le bothata ba go ka phela balo ha motho a le teng hana jana ho ntso sa be le motho go tsona di dipedi ka nako e le nngwe hobane ke ntse ke le mong ke lo ha ke lo sebakeng se seng jolo ka hana jana ke tswa thiwang kwana na ha ona motho hae. Seng batho haholo ho na le dintho tse hlokang thuso ya ka mona, ho na le diphoofolo. Mosebetsi wa polasi ke e bewa Nka bitsa jwang? Jwale ha ke utlwe jwalo ka ha ntso sena mosebetsi tjena o sebetsa ka diphiso tsa jwang o ka kgona hore o tlohe moo o phelang teng o lo dula le nna moo ke dulang teng. ha taba tsa gona di hlakile mehlapo ha se bothata Ha taba e hlakile ha se bothata go ka lo dula le nna moo ke dulang teng. O ka kgona ho sebetsa ka dikgomo jwalo ba ho lema masimong, o ka kgona ho sebetsa ho hlokomela dikolobe. Mosebetsi wa kgona batho ba toropong ha ke tsebe le tseba ho sebetsa ka dikgomo. a se ka fela o bona re topo moo bona na gore e tla ba hlile le ga hlong re toropo Ke tshelo ke kwate Mohi mme le ntate Babile Dijo mmoho ha
o tlo gona go ya ka ntate o tla re o bone taba tsa bona e tsamaile jwang tse gopola he ka ntse re le ka mona ka mo Lengwane Lodge ka mana ka mo kitseng ba ga fa dijo tse monate o ka tla lelapa la gago mona mme ba na le sebaka sa boroko mo ka tla natefelwang le metswalle ya gago kapa lelapa la gago ga re o tlo gona ntate na tla go bone taba tsa bona e tsamaile jwang ntate dijo di ne di le jwang ba le phetse ba dijo tse monate haholo tse monate tse monate o ka thabela o kotle mona le na o itse fela go hantle haholo ke taba tse monate le buisane jwang le mme o bona ka taba tsa go le mme ke tsamaile jwang taba tsa ka le mme ga di a tsamaya hantle e be bothata o bile kae mohlomong go latela re kgutlela morago gopola gore na wena o no itse o batla motho ga jwang e be go na le seno se ratile ka mme le se ba mohlomong ga wa se rata nna se ke sa dileng ka ena e be ke se se ke sa dileng ka ena gore ke mme a ka ema mono ba tsa bophelo o bona o ke mme ka mohlomong ga e ba ne le pela mmogo o na tla se ba itshwarela le yena a bone gore wa o ha ke tshware ka mona le ena tshware ka mona empa ha ke qualify gobaneng o tsho jwalo bana ba ka ba bashimane ba le babedi e nngwe hape mosebetsi ka se mosebetsi o tsitsitseng o hloka motho a mosebetsi o tsitsitseng e nngwe hape ke mokgutshwanyane o hloka monna a motelele jwale boemong bo rona ga le ba moifo pele ja serati o batla ka etseng ka tswele pele go batla le motho mme wena o ka batla motho a batlang height ya gago se ke nna ga batla go batla motho mo molele ka pogetsa le ka tswela pele go thusa ba batla motho ntse go gopola gona ntse batla motho wa jwang a go gopotsa empa le nna ha ke le ke tla ha ba o mpotsa go se le go kopa ka ntle ka mantla jele he o go gopotsa hana o ntse o batla motho a jwang le dilemo go gopotsa hantle ka dilemo ke buile ka 30 to 35 36 okay tsaka 30 to 36 ke mosadi a ka tsebang go itshematlela gore a kgwebo a ratang kgwebo ebe mosadi a ratang lelapa ebe mosadi a bahlale tsena tsa bohlale ke nana e tla re lona se le mo o tla utlwa motho enana o bohlale ha ka ke a leboha ntate mme ke tshepa go qetello o tla fumana seo se batlang ke a leboha mohi Sesotho he o tlo utlwa gona mme ena tla di beja mohi ha jwale kana le mme ha utlwa gona mme ena o tla go bone taba tsa haele ntate di tsamaile jwang mme ba le file dijo a qaleng ka dijo ka mona nna tsa ke ka tla batho ba jang ha monate bona di monate di monate ana ke chill se ke ditapole ke kwate o la etsa jang tapole be butshi se tsepele ai ni sana hana o sana na dia chi ka okay fela he impa di monate le ha di monate ha fela tsona di le monate ke yona ntho a bohlokwa next time e tla ha o di tshwao taba tsa hao le ntate o bonisa mele ditaba tsa ka le ntate ke tlo reng di tsamaile hantle hobane ha wa ba di dikgang ha ona le twe empa re sa dumellana le ntate o na le bana ba babedi ba bashanyana jwale ha qeta mosebetsi wa hae o ntso le qalong ya bophelo jwale ke utlwile ka re tla mfa mathata bona ka tla sokola tla fana ka mathata ga ke re motho le ha ba ntse sa dule le bana hana re letse ha wa lebella hore ebe neng ke ha kwana le bana ba hae o ntso lebelele hore bana ba ntse ka nna ba tla ka phena ba lata ba hole ba tseba ha bobo jwale ke na le ngwana le nna jwale bana ha se ba le bararo ka ntate a tlo hlokomela lapa ka diphiso tsa bodikateng ke ka re tla bophelo bo be boima o go mpolele he empa he ona le solo se ratile ka ntate na go na le ntwe e ne o khahlile ka ntate ntwe ka reng ya khahlile ka ena ha re ntse re bo kutlule le motho a sembotso
wa zama bophelo bompa bo sa kopana ho ya ka ditakatso tsa motho wa boleka ke yona e neng kgahlile haholo. Jwale o buile ka taba ya bana, o buile ka taba ya mosebetsi o bona o sa qalong haholo hore mohlomong ka le phedisa. Ntate o lahla ya mataba ena hore o buile ka taba hore ha se motho a molelele nna ehlile. Se ba ka nnete sebopeho sa motho se na le ntho se bua mare sebakeng sa hore batla lelapa ha e ne ntse le taba fela e seng e kalo e ka sitisang hore bophelo bo ka tswella pele. O bolela hore haeba a na le ditlhoko tsena tsohle tse bang o no di batla taba ya height ya hae bolelele ba hae e ne se taba hakalo ehlile taba sebopeho sa hae hakalo ka le ne se taba hakalo e ka sitisang bothatanyana ke bona fela ba mosebetsi le bana ba tseba hane ba o santsana le mona maleng hona teng ba mohlomong o na le ngwana wa ngwanana kapo bana ke banana ba le babedi go tlo ka ene ke etsa bobeterenyana bashanyana ke bashanyana o tshaba bana ba bashanyana ke a bona hore bashanyana re lebelletse hore ba hola ka ga lelapa ba hodisa lelapa ha ona kae mo re lebelletse hore ba ya jwale bana ba banana ke nnete ho tsona le ntho ba tswa ba manyalo ha sa le hore ba ka mona hobane manyalo e se sentwe e leng teng fela ngwana o bebenyana o bebenyana. Okay, jwale boemong bo go le ba boifo wa pele ja Serati o lebelletse go ga beetse jwang ka tsone pele go batlele motho kapo o sa go ya nyane kapo go sa lo rapela ka thata mohlomong date modimo mo tla ga ke potela ka khona e a ga mfao ke ka boletse ba ke ntse ke lebelletse go lempatlisa le be ke tlang ho ka thwe ke tla nkatla hape ehlile ke ntse ke lebelletse hantle ke na le tlhoko e kgolo ya lelapa mohi o di beile jwalo. Mohi ho bile jwalo se sena ka jeno lenano la pelo e ja Serati ho pola he lenano le bateng sonta se se le se seng ka hora ya borobong bosiu le boetse le phetwa hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le phetwa hape ka sonta ha hora ya pele yotlile ka metsotso e 30 motsheare o ntse ho pola he le wena o ka se itheke morwalo ka hore o tle le sentsa rona LNBS o re kope hore re o batlele lerato la pelo ya hao kapo o re ngole lengolo kapo o ye mane Facebook page ya rona mo ka hlalosana o batla motho a jwang mofuta o fe o lebeletseng ebe rona re etsa ka hohle ho batlele lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pula reng ha re kopane nako e tlang ho pelo ja Serati gets a partner.